Ag anso ay. Ayan, kinabuhi higda-higda raman. Tabangan pa ko nimo to. Sige ra magpadakos itlog oy. Sa maka oy. Ya, unya bulakaw-lakaw naksal ka. Karaa gud nimo. Tabangan pa ko nimo glaba dito. Buko ka ba? Wow. Tatakunoy. Lumay, nabuno. Gamay. Sa unsaon ka gamay mo tabang unta ka. Pedagan kay kog buhaton pa. Naunsa man tawhana ka oy, wa kay ayo. Meanwhile, Wa jud katawana ka. Sige ra jud kag cellphone wa jud kay ayo tapulan kaayo kan dako. Imo ta kung tabangan dire. Biha ka oy grabe jud kaayo ako tanan. Wa na jud koy mabuhat. Wala lang gid tanan hago. Sao naman lang ni ay. Hago ang tawhana ka. Kapoy kaayo ning kinabuhi Habangi ko. a few moments later. Hello. Hello. Wata ko kadiyo. Wata ko magilis ko. Wata ko. Wata ko magilis ko diyo. Sige. Wata ko ha. Wata ko magilis ko. Ko. Oh, asa ka Cristobal? Mulakaw ka? Asa man ka mulakaw? Kawod. Pantay lang ka na ko, suway jud ko hagita jud ko mulakaw ka. Manghid na ta. Tapangan pa kung mudilig na ba? NANI?! Meanwhile, Magtuman jud ka ha. Kaligo jud ka nang ihi na kung buanga ka. Kani jud mo gusto pilo ra ba jud kay ning ihi Imuha gid ni ron. Gahi jud kay kag uha bisag unsaon ka, gahi kay kag o. Ako pa mulakaw jud ka. Di jud ka patuo. Gusto jud ka. Ag anso ay.